Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak vuan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le a dirkamhtu, atu lio tlang kan au cuahmahmi kan miphun harnak kan tonmi tungcang ah thazaang a chuahmi nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. Nin chun hi June thla ni nga kum thong hnih kum 24 si i tu caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan aupi cuahmah mi atu lio Mizoram hartong leimin ruang i hartong mi hna tanpinak thazaang peknak bawmhchanhnak i zuan hnawhnak program kha kan van aupi rih lai i tuzan hi ka hein kan sawmmi hna cu Mizoram atu i YMA President Pu Lalhmachuana atu i a van lut kho deuh rih lo. Cun Sangte Khup tong zong kha a van i timh cuahmah lio si tu an man an rak lut lai an rak lut cuahmah lio si. Ka hin i Sailo nu Sailo nu hi atu lio Mizoram le kan miphun mipi kan i pehtlaihnak ah hin Vaurawng nih hin ambassador min kan bunh le bunh a phu bak mi si. Tan tan amat public ambassador a tuan mi ka ti ko si lo. A biapi taktak khat lei khat lei ki cozah lei minung lei tiang cun ka mipi lei minung hna hi an i chawn peng hna i a herhmi paoh paoh hi anmah channel anmah zawn hin thil tampi khi rian ai ṭuan i ṭhahnem ṭangkai taktak in thil ngan rian ngan pipi hi an i tuah le hi upat awk a tlak bakmi si zawn ah hin cun atu zan zong amah nih man kan ṭhutpi khawh i amah hrimhrim zong hi ciammam tein biaruah le biahal a phumi khi a si i man kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm man lo caan ai man lo taktak lio ah tu hi a herh tuk ai ti a van caan van tenh mi khi si cungah khan kan i lawm le si atu hi zan zan li zan nga hrawng kan man au cang le atu Mizoram leimin har tong mi hna hi atu ah minung 30 38 tiang kha kan theihmi chuh khawhmi kha si i ka tiang nunnak a liam ti kan theih i ruak hmuh khawh lomi zong kha zeimawzat cu an um ti zong kha kan theih i atu ah biatak tein atu i an tonmi an tuarmi cungcang Mizo mipi an ngaih a chia an lungre a thei i cu lio ah kan miphun a kan humhak cemtu atu lio kan dirhmun ahcun Pathian nih a kan huhphenh kan ti ko nain Pathian direct cun Pathian nih khan a van kan huppheng lo i Pathian nih miphun hna a mi rinhcanh deuh hna hmang khin a kan huhphenh i cu ahcun atu Mizoram kan an cozah siseh an mipi si hna seh hi hna hmang in an kan huhphenh i an kan venhim i tampi atu in kan kan tuar kan tuarmi hi ai ning cang deuh. Cucaah atu bantuk an ton caan te ah hin kan i lawm tuk ti langhternak nan kan zohkhenhnak vialte cung kan i lawm tuk ve kan i lawm tuk timi langhternak tlawm tete chawva kan pocket money tete kan rak pati dinnak le kan voikhat rawl einak ti bantuk te khi thawh khawm cio hna usih law dawtnak hi langhter hna usih a caan te si kan i herh bik lio kan ngaihchiat kan ngaih vansan lio cam caan hi i dawt caan te si i dawt i dawt ca i dawtnak caah caan rem caan ṭha bik a si caah hi zawn te ah hin dawtnak langhter hna usih ti kha kan i kan kan i kan saduhthah cu a si i minung zeimawzat nih tangka nan man samh i tu hi thonghra tal cu tling kho seh ti hi kan duh i a tling deuh rih lo. Tuzan hna hin ṭhahnem ngai le tlawm ngai in zaanghlei van cawi khawh van i zuam hna usih law e van kut samhtu kan van um ahcun khakha kan saduhthah kha tling kho ding mi khi si. Na cu zong kan van pe rih lai i kan lai phir kan share piak cio u. Cucun chawva kut samh zong kha rak van i tim cio rih hna usih law cuticun kan kan program hi sunglawi man nei tein hman khawh i zuam hna usih ti kha van chim hmasa ka van duh. I Pu Mawi, nangmah kut ah caan ka van chanh colh ko lai i nangmah nih khan a rem a ṭha a herh na khan kan hruai dingin caan nangmah sinah ka van ap. Siseh, hawi hlan ah kan u Sailo nu nih thlacamnak van kan neih piak ta law kan hram thawknak ah. Thlacam hna usih. Hallelujah, cungnung bik, lianngan bik Bawipa kan Pathian, na min thiang thangṭhat in. um ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si dih ko seh. Tuzan caan ah hin na fadawt le kannih hna hika ah zum in a kan zohtu le hika tlang i a ṭhumi vialte hna nangmah nih thlua na kan chuah i hi bantuk hin kan pawng kan kap i ummi harsatnak a tongmi le kan miphun le kan ram caah tiin Bawipa ka Pathian zumtlang aunak hmangin hi bantuk hin channel ṭha tukmi zong Bawipa na kan pek caah hin na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa ka Pathian kan nih hi ram ṭha hna ah nuami kan um lio ah kan unau hna cu leimin lakah siseh kan ralkap vialte hna zong hmunka kip ah harsatnak a phunphun tuar in an um lio ah kannih cu hika ram ṭha ah mi bawm khotu ding zong in na kan pekmi kan hmuh tik zong ah hin kan i lawm tuk hringhran i cu na kan pekmi thluachuah cu Bawipa ka Pathian i umpi sawh loin kan miphun le kan ram ca le bawmh herhmi hna caah tiin tuzan caan ah hin tlang kan au ṭhan lai. Nangmah nih kan aupi law a pe ciatu vialte hna cung zongah na thluachuah le za tlung selaw tuzan caan a tho rih dingmi thinlung a pemi vialte cung zongah an pek ning le tampi in nangmah nih van lei thluachuah lei thluachuah nangmah nih van pe ko hna tiah an cah thla kan cam. Kan bawmhmi hna caah ṭhahnem santlai damnak thinlung damnak siselaw dawtnak a fehtertu siselaw cuticun tuzan caan kan caan hman ding mi bia zong hi palsualmi um lo tein dawtnak te he kan i ruahmi te he a ngaimi vialte le kan nih vialte ca zong ah hin thluachuah kan hmuhnak ah cang in nangmah nih kan umpi in kan chimpi law kan sakpi law lam kan hruai ko. Kan caan hram thawk in a donghnak tiang na kut thiang chungah ap in Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk kan u sai lo nu tuzan ah na van kan ṭhutpi kho kan i lawm. E kan in hmuh lonak hika Vaurawng tlang ah na van kan ṭhutpi lonak zong sau i ngaih zong kan in ngai. He kan i lawm taktak. A rak kan zohtu mizapi tuzan hi a zan linak kan au a si. Mi tampi nih chaw le va nan rak pek cang. Kan i lawm tuk tuzan zongah mi tampi nih pek khawh van i zuam u ti kha ka van thanh ṭhan duh ta rihmi a si. I atu bantukin a biapimi le a herhmi rian kan miphun caah hmailei kan ṭhut kan dirnak kan khuasak tintuknak caah a herhmi rian kan ṭuan a si. Ṭhut sawsawh a si lo hika ah kan au sawsawhmi hi au sawsawh au sawsawh awk zong a si lo. I nihin ni ah thil kan tuahmi hi a ruat kho lomi caah cun thil hmete ah nan ruah men lai. Asinain a ruat khomi caah cun thil lianngan taktak a si. Kan tuahmi hi a lianngan tuk kan miphun nih. Tuah phu a si. I Mizoram kan unau hi rak um hna hlah sehlaw zeitluk in dah kan harsat lai timi khi cu nanmah cio in chungkhat a nei ciomi nan si ram chungah u le nau khua le ram a nei ciomi nan si tuak ko Karen ralzaam dirhmun Thailand ah an zaam tikah an a tam u za za cun si lo nain za 90 cu ramlak ah an ṭhang lian i ram thumnak te hna an phak ah hin ramlak bak in an ṭhang lian. Ramlak i hrinmi kha ramlak ah an ṭhang i khati khan an puitling ko. Zeicah Thailand kha an unau umnak a si lo. I kannih kan vanṭhatnak cu kan unau Mizoram ah kan Mizoram i ummi kan unau hna nih zeizong vialte ah ṭuanvo an kan lak i an kan kilkawi i hlanlio kuli kan ṭuan lio i tlaihkhih a rak ummi hmanh atu ahcun tlaihkhih a um lo. Palik sualnak tuahmi dah ti lo ahcun thongthlak zong um lo. Cu tluk in cun hi tluk i Mizoram kan unau hna nih an kan zohkhenh le an kan kilkawi le an kan cawm le inn le lo vialte zeizong vialte kan harsatnak vialte an kan damhpiak i an lungre a thei i a lamkip in kan raldohnak kong zong ah siseh kan ei le kan din kong zong ah siseh kan um ṭhuttonak tiangah anmah hi rak um hna hlah sehlaw nihin ni Chin aa timi pawl nanmah le kanmah pawl hi zei dirhmun dah kan phak lai timi khi mitthlam in cuan ahcun cuanh ngam ding hmanh khi si lo. Cucaah cun atu bantukin harsatnak an ton caan ah hin bawmh an herh maw herh lo ti lei kap si loin kan bawmh hna ti lei kap zong kha si loin zahan zan ah kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih a chim bantukin kan i tel ve ding kan rian ve ding kan rian ve a si. kan unau an si, kan chungkhat an si, kan theihpi hna ding si a timi kha hohmanh nih philh lo tuzan zongah kan kut rak samh ṭhan cio ko hna usih. Uh, puitling rian hi kan miphun pakhat kan si bantukin a puitlingmi rian hi kan ṭuan ve a hau. A herhmi, a biapimi rian hi kan theih a hau. Au sawhsawh, ti sawhsawh men in kan kal ding si lo. Rian pakhat pi lawng hmai kan i thlak ding si lo. Rian pakhat nihin ni kan dothlennak kong he pehtlai in herhbaumi a tam lengluang kha vialte hi ruah chih dih ding si. Ṭuan a herh dihmi an si. A tam tuk. Cu lak karah atu lio Mizoram kan unau harsatnak kan hrawmpimi hna hi rian biapi taktak a si ti kha van chap hmasa ta ka duh. Kan khualian pawl zong an rak phak rih lo caah khan asia cu atu cu ah ka nu sai lo nu tuzan hi hlasak te na van i ring ma ring lo ma ka thei lo le nangmah hmu ta ta usih law na bia sa te na sa te lai ma? Ah, saknak kai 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 ring lo eh. Okay. Siseh, a poi lo. Siseh, nangmah bia van ngai ta usih law, a bikin Mizoram kong he pehtlai in nang cu hika capo biatak i kan hon tin a chai in Vaurawng nih cun Mizoram le Chinmi kan i pehtlaihnak lakkar ah ṭuanvo neitu bik ah kan in chiah i tuzan ah na siaherhmi te kan i pehtlaihnak kong he na siaherhmi te zong van chim ve law nangmah caan siseh. Siseh, Pu Mawi kai lawm tuk. Tuzan caan ah hi bantukin Vaurawng tlang ah kan pawngkap i Mizo kan unau a kan bawm pengmi hna bawmh venak channel te ah ka van i tel khawh tikah hin Bawipa cungah kai lawm le nan dihlak cungah a zohtu tuzan caan a ṭhumi dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha hmasa in ka van chim duh. I si tu lio cu nan theih cia bantukin zahan tian zan zongah khan tampi an chim cang le hi tu hi minung 30 reng lo mithi kha cu kan nei ti kha si. An tuar ngai ngai ko i cun an mel thum hrawng le bang khi cu a vawlei hna hnet lo an ti le thinlung rethei le thinlung zaangba i an um lio caan te ah a kan dawtu hna dawtnak leiba hei ti ko sila cham khawhnak channel te zong Bawipa nih a kan pek ti lei tuk te khin hei ruat hna usilaw tuzan caan ah hika hin a kan zohtu a kan zohtu hi cu tho ciami lawng te khi a bawm ciami cangmi lawng te khi nan va si ko la. Sinain zaanghlei cawi tein thlacamnak te he nan van bawmh rih ṭhannak lai dingah zaangfah ka van in nawl hmasat duh ko hna. Si Mizoram hi nih hi atu nai Pu Mawi zong nih a van chim bantukin hlan tein 88 lio tein kan buai hnawh peng hna le atu kan van ṭhala kan van ti ah 2015 hrawng hna cun kan ram lei hna an van hong i atu hitihin kan van si ṭhan tikah Mizoram ṭhiamṭhiam ah kan van pem hnawh hna raltlan in kan van um hna tikah hin khatlei kap ah hmaikhah zong khi an si taktak lo. Kan ram cio khi van i siter u silaw kan ram ah hitihin midang nih mu mi ramdang mi nih van hitihin hong kan pem hnawh peng hna selaw hong kan raltlan in hong kan um peng hnawh hna selaw kum khat khi cu va ol ko hnga, kum hnih khi cu ol ko hnga, kum caan sau tu kum thum van si cang tu lio cu 88 lio kha saupi kha ti khan hei tuar kha sela kha ti khan tu hi bantukin kum thum tiang tiang zong minung thong 50 hrawng an van kan zohkhenh tikah hin khatlei kap cun a phunciarmi tete cun um ve ko la sinain a tam u Pathian theimi ram an si bantukin an kan ṭanh i an kan bawmh pengmi ka hmuh tikah hin keimah pumpak zong hi an cungah hin lawmhnak bia hi ka hei chim peng hna le ca tete zong khin ka theih hngalhmi tete khi cu ka hei kuat peng hna. Nan kan dawt cung mi cungah kan i lawm tuk ka hei ti hna i anmah zong khi dawtnak te i an kan zohkhenhmi a tihmat kan piuh hna kan hei chim hna tikah khin khi an i lawm tuk ve i an khi a ben ah laksawng pakhat khi hei pe hna usih law kan i lawm tinak hmanh an theih lo ah khin cun khi khi cu a jai ngai mi khi va si le mu an kan dawtnak vialte kha tuzan caan hi chamnak channel a donghnak zan zong a sin ka thei i a zan thumnak si le tuzan caan te hin kut samh ṭhan ko hna usih. Mizoram ah hin 88 khan kan rak um i Mizo khi mi misual mi zong cun um ve ko rampi si ve tikah mu sinain a tam u hi an ṭha ngai le kan miphun cungah hin an ṭhat tikah hin atu nain van chim bantuk khan kei zong a hi vialte kan miphun cung i 88 lio te rak tuar lio te in a kan dawtu cu pei an si cu tiah Mizo lei zong an si. Hika khual tete kan bawmh khawh chanh khawhmi hna paoh hi cu dawt khawh le bawmhchanh khawh hi ka rak i zuam ve. Cucun khika Mizoram i kan um lio zong ah hin khatla ah khin kan rak um le cu ahcun chiat ni ṭhat ni ah hin he tiah kal khawh kai zuam. Biakinn ah ṭha tein kan i khawm sinain Khrihfabu Laimi kan tam tuk tikah kan miphun kha hruai ve le pumhpi ve an hauh tikah Bethel Baptist Church i tu yang yang te umnak Khrihfabu hna khi kan van dirhmi si. A hmasa cem nubu chairman ka rak ṭuan khi ah khin le a bikin sang le zawl harnak an tuar le thihlohnak an tuar ah hin ruak kan hum kan va hum. Annih khi cu Mizo khi cu chiat an ton ah khin biatak te ai zohkhenhmi ṭhat an ton zong ai zohkhenhmi Mizo tlawm ngai an nun an timi khi si tawn le a bikin mithi hna an um lio caan ah hin cun khi hmun dang ka dang vai chaw le va kal zong khi ningzak lei khi si cu cun veng le sang ah hin biatak te khin kan rak i pe ve le dawtu zong a tir te khin kan rak nei an kan dawt ve cun kan dawt ve hna i dawtnak timi khi ka hei ruah tawnmi cu ṭanpian te yo hmuh hi um i cun dawtnak a sunlawi ning hi khi nan theih ciami hei chim ve hei chim ve ko ning law Indira Gandhi nih khin a timi cu dawtnak hi cu a sunglawi tuk le a cawk zong in cawk ding si ko a ti tampi in cawk ding si ko a ti le a cu tluk bia ṭhat cu ka ti phundang in ruat lo tu kan cawk hna ti khi si lo na khin mu cu tluk cun a sunglawimi dawtnak khi cu tuzan caan ah hin kan pek ve hna ding kan thinlung i a ummi dawtnak thla kan campiaknak hna tak i kan langhnak caan khi a si ka rak dawt tuk ve hna caah hin kei zong khi Mizo mipi nih khin an hei ka dawt tuk ve khi si i cun hika i a ummi tete khual zong kha si khawh chungin Mizo zong siah Lai zong siah a bikin Lairam hongmi zong siah Mizoram hongmi zong siah Lawngtlai lei Lai zong siah dawt khawh chung dawt he kai zuam peng le khi dawtnak cu ṭanpian te yo hmu um ka ti bantuk khan a theipar khi zun peng khi si ko caah khan tuzan caan kan tuahmi hi dawtnak thlaici kan tuh zan a si. Tuzan caan ah hin van tuh cio hram ko hna usih. Dawtnak cu na pek tam deuh paoh le tam deuh chinchin kan ngah ding kha si ko caah khan van pe cio hram ko hna usih, van i hnek ko hna usih. Thluachuah timi khi hiti um sawsawh ti khawh tiang tuahmi khin thluachuah khi a um lem lo ti khi kei ka pom ning khi si le banh deuh i zuam deuh dingthlir deuh hei ti deuh neih lo bu te zong i hei zuam deuh mi dawtnak kan langhter mi le kan i pek mi cungah khin thluachuah hi a ra Pathian sin a ra mi thluachuah kan hmu timi te khi keimah pumpak zong tampi ka ton tikah hin tuzan caan ah dawtmi u le nau zumia kan zohtu vialte hna thluachuah ham zia hi nan a thiammi tampi nan um ko bu ah khin banh deuh hna usih ti khi tuzan caan te i ka biatlang tar te khi si van i hnek deuh hna usih van i zuam deuh hram ko hna usih ho hmanh a hleihluat neimi Laimi cu kan um lo har le fe in warhau le vei ah a khin a ṭuanmi cio kan si ko hna ram thumnak ummi zong asinain tuzan caan tiang peknak le a pemhmi nun kan zoh tikah hin ho hmanh Bawipa nih Bawipa cu a deuh a kan deuh lo tu a si i keimah lila zong hi a channel kip in ka pek ve ko i Bawipa nih a ka pek ve bak ko. Cucu si le tuzan caan ah pakhatnak i a voikhatnak ka van chim duhmi cu van i hnek deuh hmanh Bawipa nih Bawipa thluachuah na sinah a ra hrimhrim ko la ti kha si ka van chim duhmi siselaw I ka han sang te khup tong zong a van lut la tu ah tlawmpal ah ka van phan la ti cun an YMA president kha tu lio cu leimin lio si tikah an man lo tuk hmun ka kip ah an kal YMA a bik in YMA hna cu man lo tuk tikah khan a um nak line kha internet um lo nak si caah khan ka luh khawh lo sual ahcun rak ka theithiam ko u ti kha ca van ka kuat le van ka cah le cute cu se ka van chim ta duh i lunglawmhnak tampi ka nei herh ning in kan van chim ṭhan te la kai lawm. Kan i lawm tuk, kan i sai lo nu. Mizoram ah caan saupi khua na nan rak sa i nehnang tampi a rak neimi nan si i hawikom ṭha zong tampi a rak neimi nan si. Nihin ni tiangin kha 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 mi tampi kan miphun nih lakah hin a tuak mi nih cun tuak ko lai i a tuak lomi cun tuak lo kha si ko i kan miphun caah ṭhathnemnak tampi kan i pehtlaihnak ah na nei timi khi a tuakmi nih cun hmuh khawh si. Nihin ni tiangah zeilei paoh ah nan rak um ṭhuttonak le khika hmunhmai khua nan rak saknak kha man nei ngaingai in na hman ṭangkai khawh. Mi tampi a ṭhu dirmi zong kha an um ve ko lai nain Pathian nih thaw aan chuah hleice ti usih law atu bantukin i pehtlaihnak ah hawikom ṭhaṭha le khika lei ah Mizoram chung zongah hruaitu deuh le upa le lungfim le miṭha tampi nih an in theih tikah an in theih hna tikah khan zong nih khan tampi rian ṭuan khawhnak ah khan a van in bawmhchanh chih i kan i lawm taktak kan van ṭha ngaingai. Mizoram i caan saupi khua nan rak sakmi hi nihin ni tiang ah a theipar kan zun ko ti kha van chim ta ka duhmi si i kanmah lei kap atu hi Sangte Khuptong hi a van i manh deuh rih rua lo a lut a lut dengmang i voi ah biakku te inn hi phak dawh si a hlei hlak lamh thawng kha ka theih ti usih law biakku nih a van chim la mu phak dawh si cang hi a si ahcun hoi hlan tiah update te kha van rel ta usih law kan neihmi te kha zeicah tiah cun a neh hnu deuh ah khan caan kan van harsat deuh sual ah. Biakku tlangpia pe a rawl na phah rua ka ti tu kan rak phan ka ṭang ai. Si update kha van pakhat cio kha van tuah u law nan tuah pah khan sawmnak bia kan hi kha ten maw mipi farnak kha tangka van thawh cio u law ti le pakhat cio van kan au piak ta u law. Biakku kha ka van sawm hmasa cem. Mipi nih an hlam an hlam ngai le kha na aw na phih kha. Tuzan biakku hi tuzan cu khual lian ah relh usih. Ṭhut lonak sau cu. Dr. Boy, na chimmi kai fiang lo ah update ka kawl la ka hmu ṭung lo he. Zia, ve a khan ve ka van kuat ko kha. Atu i Zoom ah. Keimah ka chikat update ka van tuah ta la Tlangrua khuami Pu Ṭha Cung sin dollar 50 mah kha rak lut le kan zapei van beng piak hna usih. Oh, na mui nei lang lo cu bia kha. Oh. Ka hmu cang. Oh. Kha nang cu bia van bia tlawmpal van chim pah. Na va tlunnak kong zong ka ve min pakhat tal cu van chim ta ve ko. An in an in kawl le kan phisin kho lo tu kha. Elo elo. Ngun uk ti nam sinin dollar 100 kan rak hmuh le na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti langhternak khan kan lunglawmhnak zapei bengnak in langhter ta hna usih. Kan i lawm tuk kei hi khual Laitlang lei ah khual ka va tlung ta duak le tuzing lawng hi ka van ṭhu kho le velo ah kan unau simi Mizoram nih puicimnak fak tuk an van tonmi kha khua kan tlawnnak in khan ka van hmuh le ka lung zong ai nuam lo ngai ve cu lio lakah kanmah Vaurong team nih hi bantukin tlangau nak nam van tuah hi kai tel lo na tein ka rak lunghmuih tuk ve a ruang cu an tonmi hi a fak tuk le hi tluk i an tonmi a fah lio caan i kan nih nih kan unau an sinak kan hi bantukin bulhnak kan hei ti hnga maw i tuarpinak caah kut tampi nan van sammi kan hmuh tikah hin mipi nan zapi te cuang kan i lawm atu kan nu van chim bantuk khan Mizoram hi cu kan nih ralzam caah hin cun kan lu cem an si kan chungkhar a kan zohkhenhtu cem a kan cawmtu cem an si le hi bantukin sunghzatlak an ton lio te hna i hi bantukin kutsamh khawhnak caan ṭha hna nan vun langhtermi hi a bik in kanmah ralzam ca ca hrimhrim hi kan mithmai a hngal tuk kan i lawm tuk hmailei zongah tu hi zeitik tiang kan au lai cu ka thei lo na tein a caan a tangmi rihmi hi chun khat ah hin ṭan rak kan lak piak u atu lio ah hin cun kan nih Laimi ca hin cun Chinmi ca hin cun Mizoram pin hi cu vei ah kan chim kan palh sual men la Mizoram hi kan i futnak ngan bik le kan kan a kan cawmtu a kan zohkhenhtu lu cem bik hi an si ko le hi lio caan ah hi bantukin sunghzatlaknak puicimhnak an van ton lio ah hin na kut rak sam ve ko na ti khawh tawk te kan chim bantuk khan zakhat kan ti khawh lo zong 50 kan ti khawh lo zong ah khan 20 maw 30 te maw 20 30 te hi a ṭhahnem tuk timi te kha philh lo tein khan zei kan ti hnga tlawm rak kan ngeih piak ko u timi te kha ka van in sawm hna le pakhat te bia kan van chim lio a hong lut ṭhan le mangvel ceu tlang rua 50 na sinin kan rak hmuh kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bengnak kan langhter hna u si tu kan chim cha khan zakhat kan ti khawh lo zongah 50 kan ti khawh lo zongah khan 20 maw 30 te maw kha rak kan zuam piak hramhram ko u law timi te kha ka van in sawm hna kai lawm. Biak ku na chimmi ṭha tuk kan i lawm tuk. A rak kan zohtu mizapi kutsamh kha teivan ma deuh ko usih. Ralzaam i ummi kan miphun hawi kan unau mithmai zong a bit nak hnga lo. Biakku nih atu kha van chim le zahan zan hrawng zong a chim awk kan thei bak lo. A biapi taktak mi si. Hi tluk i khika hmunhma kan chungkhat cio khu an sak tikah atu bantuk tlang kan van aumi hna hi Mizoram ummi kan miphun hawi nih an theih tikah an mithmai a tlang deuh ngai lai, an hmai hngal deuh ngai lai ti kha van peh ka duh. Biakku na chimmi ṭha tuk le cute cu ka van peh duh. Asia cun hodah update tuah rih lai? Meli? Amos Thang dollar 50 mah lawng kha ka van nei rih kai lawm. Lunglawmhnak cu pei van pek piak hna usih. Si kei pakhat te kha ka ka hin tlang chuan mawi a cinin dollar 50 ka rak lut ve kan le kan kan bank hna si ka lawm tuk khi mipi a kan zohtu kha tu kan chim cuahmah mi a tho cang mi kha cu nan cung kan i lawm a tho rih lo mi kha zia kan um sawsawh ko zeitindah kan i zoh sawhsawh khawh timi kha a kan challenge bak timi kha rak ka theih hna u silaw atu thil sining vialte nih kan zoh ruah tikah hin um sawsawh thiam ding kan si lo. Zaanghlei van cawi kan angkizal rak van i pur hna u si kan ka bawm rak kau hna u silaw tel khawh van i zuam cio hna u si thazaang chuah khawh van i zuam cio hna u si ti kha ka van chim ṭhan ta duh le ka hin sangte khup tong sangte kan van hmuh ṭhan le kan van kan hmu le Lai ṭawng hi thiam deuh dawh em? Ei, kha Vaurong in welcome to Vaurong kan Oh, kan ti hello, don hello. uh, kan lawm e. Hmuh in ka nuam, hmuh in ka nuam ve kha. Oh, kha In bu kan pai. bei hma bawk cia. Eh, tho Dam thiam lo, deuh dam ti lo. hi. Oh, i tho thiam hmel ah hmel tha tho thiam hmel bo a po Ka tha lo. lawm, kan lawm. Kha pu moi nangmah nih Van na nei maw? Nai. Ah. Nei. Na neihmi cu van chim nek. Ah, Sangte don pa nak ah mu. Ah, Pu Run Thakam Hriphi Brisbane dollar 50 min chim lo Adelaide khuasa dollar 50 Pu Ngun Hup Vung Thangzang Melbourne khuasa dollar 50 min chim lo Hriangkhan mi Melbourne khuasa dollar 50 Tlangval Van Lian Cin Hriphi Melbourne dollar 50 Pi Farṭiak Cungcung nu Buanlung khuami Brisbane i khuasa dollar 50 Tlangval Ṭial Tling Hriphi Melbourne khuasa dollar 50 le nungak Dawt Ṭha Hriphi Melbourne khuasa dollar 50 cun Bawi Ṭha Thawng nu khi computer bak nih hin a theih cang I mean bawi van ti bak ah kha ai peh cholh. Thawng Thawng nu timi kha mah te a peh cang te ko. Ai peh cang. Eh Hriphi Melbourne khuasa dollar 50 cucu kei santlai lo nih update ka tuah khawh mi si. Kan i lawm tuk. A le kan tiu salam ba kan pek kan uar tuk. Sang te hmel an mu ah an an chok thuai mei. Ka Sui Lian Si Van Dun sin dollar 50 van lut chap ve ka hen le kan i lawm tuk. kha thazaang man chuah thluahmah ko hna usih kan i lawm taktak. Kun van meng hna usih kan tin mu. Kha atu lio a rak kan zohtu chungin hawikom ṭhaṭha tampi nan um. Kan in theihmi hna phaisa neimi tampi nan um. I a pe rih lomi tampi nan um. Rak pe u. Kan in theih hna hi ahodah zoh ani ani timi lungfim pipi kan in bochan tukmi hna lawngte nan si. I a biapi a biapi taktak thil hme si lo kan tuahmi thil biapi tuk. Nia ha sangte khup tong kha kan i lawm. I ron thut ma khan in zaithiam le hmel tha hi an thawh tlai vek tia kan nu sai lo nu khan ho tu ma an tho ma ngai lo ati kha khan in yang yang po khan kei po ka tho tlai atia Genevieve Meli Sui po an tho tlai a chuan kei po hi ka tho tlai dawn ka tia Nge i lo thu thei a kan lawm a tunah chuan nangmah hun ka pe dawn che a thusawi duh te i duh duh i sawi anga chuan i zai bawk ang. Aw, kan lawm e, chabei e. Ni hlah u ca. Nih ding ka chim lomi biatak te ka chim ve mi si cu. Na thiam tuk si. Na aw cawi tlah puk lo. Okay. A ring lo. Aw. Ring lo a. Aw rong to. Hret to. Hret to. Tha to. Aw ka zai hmain tlem ka sawi duh a kan unau te tiang ah hian in tanpui ngai an awm in tlan chhe ngai lo a tun cyclone bik tak phei chu keimah pawn nunu khan sawi ngei ngei rawh tih vangin sawi ve ka duh a mimal takin kan in lamah leh ka dawr lamah buaina ka tawng ve a tiang hian keini harsatna tawh phei chu midang helai a nunna chan te lakah kha chuanin engmah a ni lo a lo sawi ve chi pawh a ni lo a amaherawhchu khatiang kara kan unau tena tianga charity hrang hrang an lo ti te hi kei ngai pawimawh nunuina rawn sawi pawh khanin a hma ka ti khawp mahse ngawi rawh a tih theih dan a awm chuan kan ti dawn nia kan tia a rawn phak deuh hlek a min lo hrethiam ula amaherawhchu in zavai atan helai Vauruang rawn join tu te zawng zawng kha awm lo ta ula kan hlimna a chuai ngei ang tih ka chiang a chuvang chuan awm lo ta la tih hla kha ka rawn sa dawn nia. Awm lo ta la kan hlimna chuai nga Awm lo ta la kan hringnun a nguai nga Thliarkar vangvai ten lawng lian ngai Aw ka ti ka hringnun hian ngai che Min liam san chuan ka thinlung a hliam nga Min liam san chuan ka marphu a hliam nga Hmanlai thlalak lui rong ngei lo ang Aw ka ti ka hringnun rong a chuai ang. Hmm. Um lo ta la, um lo ta la ti khi la hi cu. Pu Van, nge, nge dan. An um lo pawn poi timi. Nge. A um ve lo ang. Okay. Uh, vei kha a aw a song kha a dim deuh kha mu. Tu hnu cu thang deuh na van tuah piak lai a dim deuh. Keimah computer that lo ma si ka thei lo a dim deuh ngai in ka thei i. Midang nih khan te van tuah nan van thei. Din deuh ko aw. Din deuh ko. Okay. Kha update kan nei maw? Caan lakar ah update lut maw? Update lu ai tim hong lu lu ai tim cuahmah kei cu tu hi van i seng lio. Mm. Kei cu ka kham le ka kham kho lo. A ka pah. Eh. Uh, Lily Collection Zokhua uh, dollar 50 le min loin a umnak khua zong chim hlah a ka ti. Laitlang khua zong chim hlah a ka ti. Zeihmanh chim dawh in ka um lo. Le ka that la lo ka ti. Oh. Nain a ka pah le dollar 100 kha ma vial siseh kut bengnak he oh. Kan i lawm. Kha siachun ka nu sai lo nu kha caan tawite ka van in sawm ṭhan lai. I sang te zong rak thu cang i nangmah nih don na vei a herhmi te zong van chim chih law. Cucu kan khual lian kan president cu rak phan deng hnga maw kha zong kha van dot khat pau law. Siseh, kai lawm Pu Mawi. Si sangte zong zing taka i tho a kan lawm hle mai. Lipstick pawh i hnawih manh lovin ka hria. Hmelṭha lutuk a. Sangte hi tunai chim bantuk khan a inn zong kha a zut ve, cun a inn tang zong kha ti kha ai dil piar ti le cun a hotel sangte hotel a nei le um, Aizawl i malhitnak a ṭha cemmi Irene Spa timi cungah khin hotel a nei le Mizoram a tlungmi paoh nih khan amah sinah khan anih cu hi kalei standard te khin a tuah i amah hotel ah khan va tlun khawh a si. Tha i pek cio cio si le midang nan va peknak amah sangte sin pek kha ṭha deuh ko rua la dah kha ti. I hika ram lei in Mizoram a tlungmi paohpaoh nih khan a hotel zong kha va tlung ve te u, va bawm ve te u timi te zong kha ka van chim duh i ni manh lo ngai thawh hi an i har ngai hna ni lei khan thawh tlai ngai i dawr zong hi nazi hlei khat hlei hnih hrawng lawng khan Aizawl khi dawr an ong cu le an nih khi cu Pathian nih khin thlaw chuah ve hrimhrim hna. Oh, sorry. Sorry, sir. Si tawi tein si ka van chim ko lo tunai ka chim bantuk khan tuzan caan ah nan van thawhmi tete ka hmuh tikah hin kai lawm tuk hringhran. Tampi van thawh khi zakhat cung deuh van thawh hna khi har ngai le 50 cio tete cun a tho cangmi zong nih khan van i hnek rih ko hram hna usih timi te kha si ka van chim duh. Keimah zong kha za cu ka thawh cang nain 50 in tuzan ah ka van thawh ṭhan ve la le ka hawinu zong nih ka van thawh ve te la ti le tu hi tampi pi voikhat lo i van chuah kha a har ve ngai tawn cio le 30 20 zong 50 te zong kha tlawm ngai tein van kan chuahpiak ṭhan dingin zaangfah se ka van in nawl duh hna. Mizoram cu an rum tuk ko cu teh pek hau lo, pek an hauh bawmh an hauh ṭung lo ti khi a si lo. An rum ko, an rum ko la rummi cu sinain bawmh an herh lio caan te i bawmh khawhmi te khi thil hi a sunglawi tuk. A caan lio te khi na chimmi le na tuahmi thil hi cu a herh caan lio te i na tuah mi thil hi cu zeihmanh nih khan a cawk kho lo ti khi si i a sunglawi tukmi zan caan ah hin kutsamh dingin ka van in nawl duh ṭhan hna. I Esther kan Bible Cathiang chungah Esther kha a pu Mordecai nih kan ram cu a ṭha te ko la, a ṭha te ko la le hi lio caan i khi ram le miphun ca i kan fialmi na tuah lo a si ahcun nai chir te la tinak khi si ko zeihmanh ah kan in rel te la lo tinak khi si ko i cuti bantukin a pu chim ngai te in a van tuah tikah Esther tuanbia cu kan theih bantukin thluachuakmi nu a si miphun le ram tu tiang philh khawh lo i chim pengmi Bible cathiang chung i nu lakah star kan ti ko la cu a si bantukin atu kan ram le kan miphun caah kutsamhmi vialte hi a laka si hrimhrim lo. Atu i bawm lo i um khomi hna kan um rih mi khi cu kan theih pah ko hna cu kan pawng kan kap kan hawi le lak zongah a nei pah ko ṭungmi cun a nei lo tete hna hna nih khin a nei lem lo ti kan ruahmi hna hna nih khin an hei thawh ko le ai theihter lomi tam ngai hi kan um rih ko. Hihi thluachuahpihnak si i vei ah atutan kan ram caah a thomi vialte hi tu Esther tuanbia kan van chim bantukin na thaw lo zongah kan ram cu ṭha ṭhiam la. Na thaw si ahcun miphun ai lawm, kan ram ṭha ṭhiam la, kan ram ṭha lai, nangmah thluachuah na co chinchin la. Cute cu ruah, ruah bu tein atutan Mizo hi Mizoram ah bawmhmi tam tuk an nei tuk ko timi kha a si lo. An herh tuk lio caan si hmun ka kip in atu Mara Zotung hmun ka kip in bawmhnak hi an si khawh tawk cio i an pek lio cio cio hna caan si tikah hin 20 30 te zong 50 te zong a tlawm hrimhrim lo timi te kha ka van chim duh. Cun a dang pakhat ka van pe duhmi cu hi tluk khin Mizoram ah minung thong 50 a tir ei te lio khan thong 50 hrawnghrang zam ve ti rak si. Le tu zong ah thong 50 hrawnghrang a kirmi he cun thong 50 reng lo hrawng hei ti ko usih. Cu nih cun kum thum tiang kan van buai hnawh hna tikah hin mi tampi cu Mizoram ah mitkemmi zong Laimi kan tampi chiat ni ṭhat ni a ti rak van chim bantuk khan lungfim deuh cu an i tel hna he ti an community thil tinak le veng le sang ah khin an i pe ko hna nan a tam u hi chiat ni ṭhat ni zong Sunday pum te hna zong duh loin khi mitkem ngaimi tampi khi Mizoram zong ah khin kan um. Cucaah atu bantuk i chiat an ton te hna ah hin lo aa pek maw tlang rian vai thawh ding khi a si. I kha khan nan i thawh maw ti ka hei hal hna. Ka theihmi deuh tete hi cu kha Mizoram lei min lio atu hi Laimi ralzam hna hi tlangrian hna in i thawh ve maw ti nan in zoh hna la hi rak i thawh u ti kan ngamh tlak deuhmi khi cu ka hei ti hna le kan i thawh ve ko an ti i a cheu cu cheu cu ai thawh lomi tampi an um i NUG Network for Myanmar timi kha cu Kawlram min tein tlang rianṭuan ah an vai thawh le kai lawm ngai. Keimah zong cu ve bantukin khika ram i Mizoram chung i a ummi kan unau, kan Lai miphun hawi vialte hna zong hi bantuk lio caan ah hin an ngaihchiat ah rak chiatpi ve hna u law tlang rian a herhmi tete zong rak i thawh ve u law cu tete cun minung hi phaisa pi lawng i va vei khi si lo khi bantuk tete vai bawmhmi nan mui a vai lang kan singer pawl hna nan mui nan vai lang mi kha an nih caah cun thazaang ngai ngai kan hmai ṭhattertu kan mithmai ṭhattertu nan si la timi te zong kha khika ummi ca te zong ah khan si ka van in cah duh hna. Cu vial cu siri phot seh sangte hi hla kha pa li vel ci sak ngai ang zan inn ah hian hei nangmah chauh sing adang atangin hei adang hi chu vau rong vek kan nia nangmah chauh a pawn atangin i tel chu chu vang chuan tam deuh i sak a i thut deuh ngai ang ti kha kan sei duh ania ka lawm e kha kai lawm tuk. I soi i soi zong zong a ṭha vek a mah seh a tawp na i soi hla pali vel i sadawn le in i ti kha a ṭha ber ani cu. Good. Kha update kan ti lai. Update update update. Sangte hi. Kumoi. Nang nih Mizo holh na chon la le Sangte nih Lai holh nan chon la. Lai tong a hre vek Sangte hi. Lai tong Lai holh a thiam. Oh. Ha update van tuah ta si. Kei ka nei lo. Update rin. Puban nangmah hi tuzaan hi bochan cemmi si dawh na si e. Biakku kha biakku kha na van tuah la maw? Ani ka van tuah ta la. Oh. Tung sinin dollar 100 a rak lutmi kan hmuh. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapai bengnak langhter hna usih. Na lawm tuk. Nan chimmi kha ai thei lo le. Fung cung si maw? Fung cung. Dollar 100 tu lai chimmi kha. Cun Ke ke ma to la. Oi. Van tuah van tuah masa. Ah, van tuah. Se CNF i rian a rak ṭuan ṭhingmi ka ti la cu Salai Zahung Mang sinin dollar 100, cun Pu Sui Bik Thang sinin dollar 100, Mizoram kan unau hna caah tin dollar 200 van lut ṭhan. Lunglawmhnak zapei van pek hna usih. Keimah seh Mizo kan unau hna hartuarmi ca bawmhnak zahan in van rawnmi kha atu bak kha khu le phak in a hung phan. A thaw suk in ai su. Amin lam lam amin cutin. Ah le a ka hawipa Suikhar Hlawnching Thangzang Adelaide i khuasami si cu sinin dollar 100 le a min hmanh ah Ralian Ṭhio, Ṭhiopi, Lungzarh, Mizo kan unau hartuarmi tuarpinak caah tiah dollar 100 cucu a van lut ṭhan khah kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Dr. Boy. Lawm. Si. Sangte nih tin ah i hla kha i zai kha pakhat cuan ka ka ringṭuan ah ka dah ah tiah maw a duh le tuk ah khan um lo ta la ti kha cu mi rilru a khoih lungpawh le lungpawh ti leng pumawi pawh lung a leng. Ah, nia tu tu tun hi a leng lai tak ani. A zai i sak le tur hi kan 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 phu deuh ni hi Kur tak in kan ngaithla dawn ni nia. Ka hin update ka van tuah duhmi Dawt Cung family Hriangkhan an nih hi an thawh peng mi an si. Teima taktak mi an si. I hi bantuk i punghman te i kan tlang kan aunak van thawh peng mi hi Vaurawng cu kan upat taktak hna. I an an hi hi Vaurawng Vaurawng kongkau hi Ca zong ca zong hin cauk pakhat zong in ṭial an kan fial pah le tu hi kan ṭial ahcun a tho peng mi pawl hi cu nan min hi hrelh awk ṭha ti lai lo kan ṭial hrimhrim kan ṭial chih hrimhrim te lai kan ti cun hi hi nanmah thawng khin vaurawng pung hma te khin a hna cat lo te khin a luanter pengtu nan si na biapi tuk ti kha ka van chim duh i kan i lawm. Cun Joseph Pi Thang sinin dollar 60 Cucu ka van ka van update awk ka van neih mi si kan i lawm tuk kut beng hna usih. Ha. Asiahcun Pu Van, nangmah nih sangte kha hla fung khat sak ding na van sawm lai. Cucun van chawn pah ta nangmah caan. Mizo Bia ka hmu ah ka lawm le tuk. Lai holh a ngah lo mu. Ah. Romantic deuh kha bia don nia. Ah. Ah. A tlau ve cho ma bantuk kan van tim tuah. Van hawl chom ko. Si. Ah hla fung khat zai turin ka sawm ania. Kan lawm e. Tuna ka hla rawn sak tur hi USA a ka rawn zin a, ka thiam mawi ka ti em em mai kha nia. Hetah music video te ka siam dawn a, tun thla ah chuanin kan rawn release thei tawh turah ka ngai a, Zandai Tang Mitthli tih kha ka rawn sa dawn a nia. Dawt val ṭha kum caan saupi kan ṭah chan kha kei run ka hnem ko. A leng vel le ka tiam hlah lungkuai tukin uai hlah ning ka ti zawn ah zan dai tang mitthli ṭap pai tawn in nang ngai ah. Ka dawt val ṭha. chan saupi kan ṭah chan kha kei run kan hnem ko. An leng ve lei tiam hla lungkuai tukin huai hla ning ka ti zawn ah zan dai tang mitthli he ṭapai tawn in nang ai a zan dai tang mitthli rung luang ngai cu ka thin kan len hoi cha chan ka dawt ka thin nem tu Ting khan dang cun na rem lovin tu zan cu tu zan cu aw mitthli he cun kan leng la lungno tukin huai la ning ka ti zawn ah Zan dai tang mitthli he ṭapai ning mu tu zan cu. Dawt ṭha chan kum caan tawite ton lo kara kei run ka philh hlah. Lungdang her ding ka ruat hlah, lungzur tukin tuar hlah ning ka ti zawn ah. Zan dai tang mitthli he ṭap peng tawn in nang ngei ah. Zan dai tang mitthli rung luang ngai cu ka thin kan len hoi ṭa can ka dawt ka thin nem tu Tling khan dang cung ne rem lovin Tuzan cu tuzan cu Aw mitthli he cun kan leng la lungno tukin huai la ning ka ti zawn ah Zan dai tang mitthli he ka pai ning maw tuzan cu An hleng vel le ka tiam hlah lungkuai tukin huai hlah ning ka ti zawn ah lungdang her ding ka ruat hlah lungzur tukin tuar hlah ning ka ti zawn ah aw mitthli he cun ka leng la lungno tukin ṭap hlah ning ka ti zawn ah. Zan dai tang mitthli he ṭap pai ning mu tu zan cu Zan dai tang mitthli hul cang seh mu tu zan cu. Wah. Ah. Zia. Van, van cu A lungleng ko sang. A cuai ko hi van. Van na ngaihchiat ko ṭung. I rilru ti hlah vio ni awm tak pu van ah. Na nge. Ah, sangte. I thiam taktak ani thiam lutuk. Ah, eng ti nge hei hal kha hla ti lai hla i sak hian in tuna khan in i feel thei vem i mu te ka lo en khan in i feel ang deuh khan in ka lo hmu thei ka lo hmu a i feel ve taktak em kha kha ti nge a harsa em a zawk in a Mizo hla te sak ai in Harsa lo. Music hi chu music a ti ropui tu ania. Music avang khanin enge keimah ah chuanin it have a deep impact a nei tawh. Chuvang chuanin eng tawng pawh ni se music a nihna ah khanin ka va relate thei a. Mahse hemi halkhala bik lai hla ah hi chuanin thinlung leh tih tak zet a USA ka thluk tir a ka zir kha nih vang ania nga keimah ah pawh a phuahtu pa a boral tawh tih ka hriat te khan an chanchin ka hriat te khan covid avangin a phuahtu pa hi boral tawh a ka zai apiang hianin ka hre lo keimah a la that tak ka sa a ka awm dan angin ka awm. Hei, nu, Sailo nu le Rosie khan min explain vek tawh hla thu awmzia hi chu ka hrethiam vek tawh chu vang chuanin hla tha takah ka dah kei chuan. Kha hla kha kha hla lo kha thei lo zawk ani. Amai ron kal khan kha hla kha sangten eng hla nge lai hla hin eng hla nge a sak dawn ti kha lai lo ah live ah kan zawt a. Hei hei tlai sa se saro se an ti maw number pakhat na nih kha it's a thalut. Kha kha Pu Pu Herh Lian phuahmi kha si ko lo maw si maw? Si si. Oh, si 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 Pu Herh Lian. Se se. Chuan pakhat lok heta i zir lai khan in thiam te harsa vem zawk ina. Harsa lo. I rilru ka pek chuanin an sawi pawh ka hre vek chai lo nu hian a hria ang nu nu hian maw a hre chiang lai holh hi chu ka thei maw rel theih chu ka ni chuang loin ka hria ka thiam chak zawng tak ka niin ka hria ka sawi awm zeng hrem Kan hria. Aw aw keimah tan chuanin tlem tlem a in ang lo ka entir nanin kan uar tuk che tih te kha kan duh lutuk che tih na te kha lo ni ta uar tih chu Mizo ah hei hetla keimah ni tawngah chuanin tikhan a term kha in ang lo mahse unau kan nihna ah khanin a in relate na awm vek ta kan tawng hi hei awmna zir khanin a lo ti danglam mai mai a ni tih hi a ti chiangin ka hria. Chuan pakhat lawk ka hun zawt leh dawn. A hma ah khanin keimah lammi Halkha lammi ti sehla Chinmi nen ṭhian ṭha pawh in neih ka ring a, in lo ṭhian tawh te pawh an mai thei a. Mahse tunah hianin USA te run kal a, keimah ni hei nen tam tak nen in hmu a, chuan in kawm bawk a. Enge hei in kan inzawmna ah hianin i feeling ah hianin a hma in tu ah hianin danglamna a awm em tih te kha um. Keimah ah chuan a awm chiang Aizawl an rawn thlen chhoh tawh hi chuanin kan unau te pawh khalam ami te pawh lo hmuh ve ngei ngei turah ka inngai a, a hma te kha chuanin khatianga personal taka han relationship han neihpui kha ka nei tam lem lo a, tunah erawh chuan ka unau tak tak te min lo duhsak em em tu te, kan hma ngai em em tu te Aizawl an rawn kal pawn keimah chuan danglamna chu for the first time ka hmu nghal a, tichuanin hemi in luang chhuahna midangte tanpui tura in luan chhuahna hianin ka nunah thu nasa takin a sawi nasa em em a, entawn tlak ka tia, hei hi chu keimahni pawn kan rawn entawn zel niin ka hria a, chuvang chuan a tha zawngin tam taka impact in nei a lawmthu ka sawi nghal ni rawh se. Um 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 a lawmawm lutuk hei US atang USA atangin i hawn hnuah pawh hei hetah kan in hmu thei lo a tunah kan in hmuh hi a remchang khawp mai. Hei USA te i zu tlawh ah rei deuh te kha i lo cham i i zu cham a engatin nge min hmuh dan hei kan rilru put te tunah khan tlem chu i sawi a chuanin kan nun dan thalai ho te nak in zel ah te enge kan an dawn tih te keimahni chungchang ah khanin comment duh te i neih chuan khate kha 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 ka lo zawt duh che nia. Aw in nun dan ah chuan in word thumal tawi tein ka sawi anga kei chuan in Christian kan ti a kan nun dan tur dik tak hian in in nung niin ka hria a in biakinn ah te hmun hrang hrang ah ka rawn inkhawm a ka thinlung a khawih thei em em mai a kei chu ka tap hma a ka hnuk te hi ulh hma a ka rawn kal a tikhianin in generosity leh Pathian in hneihna Pathian in close na te kha kha keimah ah chuanin in qualities ah chuan a tha ka ti em em mai a hetah Aizawl ah rawn zin ula khalama min lo duat ang te khanin kan duat ve thei lo cheu tih pawh kan inhria kan currency te a inthlau em em mai a nangni chu in neih phak loh tha tha nangmahni tan pawha in lei duh angem tih a kan hriat loh te kha khang thleng thleng te khan min tihsak a in neih theih loh tur anga kan ngaih tila tawng kam mawi lo lo ni lo se khatiang thleng thleng a duhsak taka min han tihsak ka hmuh khanin a kha kha chuanin keimah ah chuanin Christian Christian kan nihna anga midangte in chawi kang tawn tur in respect tawn tur relationship build tur kan nih hi a takin in rawn lantir niin ka hria. Chuvang chuanin kei chuanin khami field ah khan ka ngaisang tak zet cheu tih a ni tih kha min hriat chak ula ka duh. Hmm. Nia, kan lawm e. Hei, uh, tuna ka duh sak che chu hal ka hlai sak khan in thiam thiam hi ka ti lutuk che nak in zel ah pawh hei sak te tum em chuan uh, mi midang pawh in min sak sak rawh tih te uh, om se i i i sa thei ang em tih tiang te kha ka lo nak in uh, a tawpna tan ka lo zawt duh che nia. Music hi keimah hianin ka duh tui em em a i hei leh chen kum sawm chuang music industry ah ka awm tawh mahse ka hla original tih vel hi a tam em em lo a, a chhan chu ka sak tur bik hi ka thlang uluk thin em em a. Tiang khan tunah Zandai tang mitthli tih pawh kan ngaithla kha min hneh nghal a ni. Tiang khanin there are some songs that speak to me like directly. Helai chu ka sak a ngai tih ang te. Ka ngai tih pawh kha in lo hria. Ka ngai e kan semnak lai ram ah tih te kha. It was a song that I fell in love with like immediately on the spot. Khatiang chiah khanin keimah ah chuan a music khan boundary nei lo a. Tichuanin tunah hianin uh, Sailo nu fapa U Sailo ah hianin hla min siam sak a. Chu chu kan ti mek a. Tikhanin mm. project ka rawn nei chho zel dawn tih kha i ka rawn sawi duh. Chuan in mi support na te kha ka la mamawh dawn chauh a ni tih kha ka rawn sawm nghal bawk chauh a ka rawn sawi duh nih chu. Chuvang chuan I'm open up for uh, any future project ka sak tur chi nih phawt chuanin ka lo sa zel ang. Hmm, a lawm um lutuk, a ṭha lutuk. Uh, kan hriat lo te kan hun hriat pha a, kan nak in zel ah kan hun ngaithlang a chuah hun ah. Mm. Kha cuti si ahcun update kan van tuah ṭhan ta lai. Hodah update nei? Piak ku nei em? Update ka nei ti lo Ryan. Na Pu Van, nangmah kha nei. Ziah na lu na lei. Ka nei lo. Yeah. Bawi te. Keimah ni ka hin tlangval Salai Tial Bawi Ling ramrian tiin vawlei vawlei kip hmun khuazakip ram zakip a culmi ramrian timi tu i kan show piaktu movie a kan tuah piaktu kha si dollar 200 van rawn kut van pek piak ta na dollar 200 oh dollar har tong mi hna ca tin. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Sangte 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 i tanpuina po ani ani chu cucun kan Sailo nu kha 100 50 ti ti le 100 na man rawn le midang na chanh chih mi hna um maw? Oh, si ka hawinu Sarah zo kha. Sarah. Khan so tila kan pahnih phone in. Si si. Sailo nu hi Sailo nu nu siang taktak mi si le tuan deuh zong kha rak thawh cang tu van i nolh ṭhan mi si. Kutlawng i biakinn pumh i kutlawng a ṭhat ṭhat ningzah bantuk khin ani cu vaurawng van ṭhut poh hin a lawng an hong ṭhu bal lo le sawm lengmang sawm peng hau ko kan mah vaurawng team zong a si reng reng le ni cu amah ai manh lo le kan kalpi kho ti lo le si hram rak kan domh pi tu pakhat ah kan ruah mi si le si kan lawm tuk. Kan pi ber kan pi ber pe se kan pi Vaurawng kan pi vaurawng kan pi cu kan pi chur kan pi chur ko cu phun dang luat hlah seh. Amah hi a ti nungak ngai ve le kan pi kan pi chur ti cu ve si kan do lai cu mi kan do kan chimi Mizo le Lai ki general relation general mu officially si lo hin general relationship an sai lo nu hi ambassador mu ambassador asi ka kha ti kha kan ni cu hi kan mu kan chim dum ka si atu atan kai tak tak mu official ngai ngai si lo khin official pi i Khrihfabu Khrihfabu ki bu phu khat le phu khat i komhnak ma khan amah pumpak i a tuahmi hi a lian ngan deuh ka kha amah Mizo zong nih khin award sunglawi takmi a um bal lomi award khi an piak le amin hna a kan chimh siang hnga dak maw kan hnu ah khan Mizo society ka i America i ummi Mizo society nih khin Sailo nu hi kan ruahnak ahcun amah Sailo nu award ti bak tuah a phu ka timi si kei cu Sailo nu award timi hi midang kan fale na khin amah bantuk a cawlcang khomi an um ahcun Sailo nu award ti pek a phu ve mi khi si. Cutluk cun a cawlcang nehnang a nei ti kha vei ka van tenh ta duh. Cucun ka hin Kimu restaurant Kimu Asian restaurant khan dollar 100 a van thawh le kan i lawm tuk tina kut van beng hna usih mu. Ha cu vial cu si ko. Ka hin keimah sinin Pu Alvit Ceu Tlangpi mincim ṭhutpinak te dollar 50 van thawh. Kan i lawm taktak Pu Alvit Ceu na cungah kan i lawm. Ka pe beng usih. Hotu vialte caah. Kan nu sai lo nu cu hlasak cu na rak i tim ve rua lai ka ti la na tim lo la. Zan dang ah si te so. Ka se van that thau le ka van vei deuh la zan dang ah Lai hla vei khi Herlian nih Herlian rak ka phuah piak mi zong um. Tu tiang ka sa ka sa siang ri lo. Cun Phunlian Cung nih khan ram hla bak atu kan tuar ning khi laksawng kan pek ti le pahnih nangmah sak lo cu si kho bak lo ti le mah cu ka van sak te la mu caan rem dang ah si te seh. Si. Ha cuti si ahcun sangte i kha Vegete pakhat te kan kan Mizo president Wetme president cu a rak lut kho lai lo maw update na kan tuah kho maw amah lut ding khan kan ruahchan le no fiang lo. Ca van ka kuat le tu kha a poi tak si ka ka signal tha kho bak lo lam hla deuh ah ka kal le ti le a zei paoh se rong zun hi bantuk nan tuah mi kan i lawm tuk Mizoram pumpi kan i lawm tuk YMA min zong in kan i lawm tuk hringhran nanmah zong kan in dawt tuk ve hna nan kan dawt tuk ve caah kan i lawm ti kha rak ka chim piak bawmh cu kan hau ngai ko thlacam piak zong kan herh a bik in thlacam piak kan herh ti kha si a van ka ca van tial mi si. Se se line a ṭha lo le hi cu kan i ruah thiam peng ka hau an i rian ṭuan cuahmah pengmi an si tikah khan an umnak hmunhma in an i timh ko zongah line a ṭha tawn lo le kan ruah ning bantuk kan tuan te zong kan thok kho lo kan thok khawh lo lawng si lo kin an hong chuak kho lo la kan ti zong khan hong chuak khawh lo caan hi um theo tawn le mipi zong nih khan ruah zia kan thiam u ti kha kan van chim duh. Biakku, nangmah nih fung khat na van chawng kho lai maw? Sangte kha cu khawh cun amah kan van sawm lai. Na aw na mute kha. Kai tim lo ngai le. Tuzing cu sangte kan rin viar le kan tim lo le. So ko ne se a ka van tim ko la te. Van sa ve lo cu khawh cun sangte kha fung hnih a tang rih cu mu lai hla fung kha sak ding a nei rih kha ruan sima pan van hal ta fung zat hla kan sak piak kho rih lai. Atu hi ani hi na zi priat le cheu in khin program a nei cang le tu hi priat le hlei kha si cang le sak cu ai tim ti lo. Oh, le cu cu. Pakhat tein van kan sak piak ta seh lo cun. Pakhat in van sa ta seh. Oh, a hnu bik ah. Mah kha khan. Caan nei ti lo cun mah tu kan van sa ta seh law hnu ah. Mah tu kan sa ta seh. Atu. Tu hi breakfast ei lio le a van i man deuh bak rih lo. Oh, okay, okay. Van sang chung ko ne nangmah nih. Eh. Hello, zeihmanh cu ka van i tim lo le um, ka van sak top ve la le atu i ka van sak dingmi hla hi Pupa Rosung timi hla kha si lai. Kha hlan i kan pupa nih e Lairam sian lo ca fei le nam in rak sak hna. Miphun sal cang kan siang maw kan siang hrim lo e ti hna. Fei le nam in ral rak ser tawn hna e Lairam ca lulho tiang rak dir tawn hna. An kilkam e ciami ram thuam chin e cio e si law. Hofa ne ngai lo ding in Lairam e cungpa thian nih Khuang le darlam phun tling he miphun e tling ah a kan ser e. Sapi hla lo Bawipa pekmi nunphung he cul dih seh khuaki le van hrang deng tiang e. Miphun tling le Lai nun daw bih zun ne hna seh law e. An cung hlei i miphun dang ne zong ah Lai kut chuak ni le puan fen ei zong in ne. Miphun tling nge kan sinak langhter maw ramza chulin. Pur ti loin sangling selaw tiin dirpi law zanga ne ṭhangthar ruang ni e. Dau ti loin Lai nunphung tungtu a si e si law. Hova ne ngai lo ding in Lairam le cungpa thian ni. Khuang le darlam phun tling he miphun le tling ah a kan ser e. Zapi hlah law Bawipa pekmi nunphung e cu dih seh khuaki le van hram ding tiang e. Miphun tling le Lai nun daw bih zun le hna seh law e. Miphun lak e kan nih Laimi cu e holh le bia a rummi Lai miphun kan si. Holh le ka nunphung cio in ken ret nun kengtu kan si. Pupa chan in khuang le darzam phuntling in Lai nun a sunsakmi miphun kan si. Tu ahcun vun chap chih maw Jesuh e nunphung ni e. Hova le ngai lo ding in Lairam le chungpa thian ni. Khuang le darlam phuntling he miphun le tling ah a kan ser e. Zapi hlah law Bawipa pekmi nunphung e cu dih seh khuaki le van hram deng tiang e. Miphun tling le Lai nun daw bih zun ne na seh law e. Kai lawm. Ah, biak biak ku o he tlangpi dar khing ka cha thang lo te ko va zang dar khing ka si ko. Zang dar khing khuahring tlang kan rak theih i cha an rak tum mi kha. Eh ni pum cang lai timi te hna kan rak theih cu. Han zong hi kan dar thing lawng thang rua rua he. Kan ni cu. Zia vanzang cu. Dar thing kan i rinh rua kan ni cu. Vanzang cu kan dothlennak le bang ahcun a thang cem hi nan si le cu. O o bia hla lei ah ka ti hla lei ah. Eh. A poi lo cu hla lei ah cun aw lei ah na thang na thang ve ko. Thiam mi si ko cu. Dr. Boy hi tuzan cu pakhat in van request ve hau la. Keimah te lawng ka sak ahcun ka mitthli hna tla kho ve ko. Ah, Cun update kan nei mah lakar ah. Update hi tu hi kan nei lo. A um lo ahcun thaizan i caan hmangtu ding kha Dr. Bawi van thanh ta. Si thaizan si thaizan kha e hika i America rak tlawngmi Alinari nih khan hoi an rak tlawngmi hna Lian Sang Pui le a hawinu Linda na thei maw Sailo nu kha Lai Idol zong Linda kha Lai Idol khi 2012 lio ma si kha cun a rak si Lai Idol. Mah belte sound system hi an nei hnga dak maw? Sound system cu an neih lo cun hla kan sa kho theng men lai lo. Le bia hna kaan hi kha an chim ve te lai cu. Le cucun Alinari zong kha a um le zeidak a lawh hnga amah kha ka van i fiang deuh rih lo. Le um ahcun amah zong khan kan ṭhutpi te hnga. Siseh, kanmah lei zong. Thaizan hi a donghnak a si ko lo maw Pu Mawi? Si a donghnak si, donghnak. Thaizan hi atu Mizoram har tongmi hna ca i bawmhnak kutsamnak a donghnak a si i kan chim lengmang mi kha si. Minung thong sawm li thong sawm nga tlun in an kan on i an kan zohkhenh i zingzan tirawl an kan seherh an kan ceh kan i cuticun hi kan kan hmunhma a si lomi ram ah ka dang ram ah cun illegal an tin hehchet ti an kan tlaih hna thong kan thlak i cu lio ah annih cu kan ei paoh nan ei ve lai kan din paoh nan ding ve lai kan in zoh sawh hna lai lo nan ton paoh kan tong ve lai kan ton paoh nan tong ve lai ti bak khi unau taktak dirhmun i a kan dawtu a kan hriatu a kan zohkhenhtu hna hi tu lio cun kan nih hrang ah cun i vanmi Pathian changtu dirhmun ah khin a kan dirpiak lio a si i atu an tonmi thil hi kan nih nih dawt khawhnak hmun a kuat te khi si. Atu bantuk caan in dawtnak kan langhter ve hna lo an si an cun khoika hmanh ah khin kan va dawt khawh hna hnga ding dawt zong kan hau an va hau lo cu annih cu an herh lo. Kan i herh tuk lio te hi i dawt khawh caan si. Kan i herh ai herh ti lomi khi a herh lomi vai dawt khi cu dawt a si lo khi cu zei maw thinlung thian lo bia tu hna ka va si cang le kha pawl kha cu ziknawh bantuk hna ka va si cang le kha dawt dawt ṭha si ti lo. Na cucaah cun atu bantuk caan te ah hin kan miphun nih dawtnak kan langhtermi hi man nei tukmi sullam nei tukmi a tik le caan te si. Cucaah cun kutsamh rih lomi, thazaang chuah rih lomi, thazaang tal ah hin cun kutsamh khawh le thazaang chuah ka rak tel ve ko, ka rak ka rak tuah ve ko timi langhternak ah khan kan i zawnruah kan i siamnak langhternak ah khan kan min te kha hi zawn te lang lang cio te seh ti kha van seh chih cio hna usih law thazaang chuah cio hna usih ti kha van chim ṭhan kha ka van duh ve. Hmm. Sang te Ah, cuti sia cu tu cu ah sang kan kan van sawm ṭhan lai. Breakfast kha a pui hmel khop mai ah i puar i puar i puar lo cu kan lo ah ah a tawp na tan i soi duh te ah soi hnu ah hon zai dawn ni aw kan lawm lutuk i hun. Aw, a hmasa in Vaurawng cungah lawmthu ka soi duh a i heta Dr. Bawi te, Pu Van te a hma ka lo hriat tawh an nia min duhsak em em a Aizawl ah kan intawng tawh a Tadrang han kei chuan in ka lo inti family ve em em a i Australia ka han zin in Pu Van te nen phei chuan nuam kan ti lutuk a kan han zai a hei a chanchin te ka han hre chiang a tichuanin Umm, a lunglen thlak a ngaihawm. Inn chungah lawmthu ka sawi tak zet zet a Sailo nu pawh in zavai in in rawn luan chhuahna, in mite in ensan ngai lohna te, i Pathian tana in ke penna te Lalpan malsawm zel che se, vau rawng pawh in kal zelna turah duhsakna sang ber ka hlan cheu a, Pathian in vengin awmpui tlat cheu se, malsawmna tam tak lo dawng turin ka duhsakna sang ber ka hlan cheu. Aa, Dar kei hi kal lehna tur kan MZU lampang ah ka kal dawn a chu chu kan naute hian in hei England sungi leh uh, Biakhlei par hian in fried rice min lo siam sak a ka lawm em em a an chungah an general an cute hei an inn ah te ka va kal a an lo awm ve mawp mawp a ka thinlung an khawih reuh lutuk a an pahnih hianin an chungah hetlai kaltlangin lawmthu kan sawi ni bawk se an fel em em lutuk a hetiang chuan Henry a pawh hian a sawi a an rawn live thin a an rawn zuang tawr tawr thin a ti hai fah sawn chuvang chuan mi fel tak hetah lai mi ti hming tha tu in nei a ni tih kha kan sawi ve duh nghal bawk a ni e. Ka ngai tih hla kha kan sa hlaw lawng e kan vai a kan hriat thiam tlan tur khan tiraw nunu. Kut beng ang, kut beng ang. Chuan viewers lamah khan in pau te pawh an awm tih ka lo hria a, min duhsak em em tu te vek an nia. In zavai a chungah malsawmna Pathianin ah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh kan ti nge. Ka ngai Khuasik chuak cun phai zong par nih hun neng chialmal cang hna lai. Fingtlang lakah kik zil thlen nem te nih hrang cang hna lai. Sungno nu le pa nih lam mai lai hna sungno chuan rawl lei caan ah Innchungkhar khat tling ten rawl dum ṭil lio zan kha ka ngai e kan semnak lai ram ah chungkhar rawl he Nuam siarmar in len lio kha mitthlam tuan ṭhan. Leilung hmun cung run mun hram ve law Lairam maw Laimi ca cun ho nih an in ngiang kho lo. Ṭhal khua pawng cun bingbir par nih fingtlang kip ah in hna lai. Thingram cungah kum hawi dawt rual hna he nuam siarmar in. Rual unau nih hmunhma na chia piangkin lungrual ten khan aw caan le tlang cungah ramriak in siam sak ser law caan kha ka ngai e kan semnak lai ram ah ka dawtmi he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuan ṭhan. Leilung hmun cung run hmun hram ve law Lairam maw Laimi ca cun ho nih an in niang kho lo. Fur chan chuak cun min meidong nih fingtlang kip ah chul hna lai. Fingkip chungin tuan fak kan hun rel lio ṭan ṭhan hna ni. Mitthlam hun chuan tem hna ka dawtmi he meiphu hna cu hun tuar tin lo chuak khom ro hna cu ro in nei lio caan. siar marin len lio kha mi thlam tuan tha leilung hmun cung run hmun hram ve law lai ram maw lai mi ca cun ho nih an in ngiang kho lo. Ka ngai e, kan semnak lai ram ah kan dawtmi he nuam siar marin len lio kha mitthlam tuan tha leilung hmun cung run hmun hram ve law lai ram maw lai mi ca cun ho nih an in ngiang kho lo. Ho nih an in ngiang kho lo. Hello. Hmm. I thiam ti bak soi tur om lo eh. I thiam ani. Cuti nih chuan i hun te cep sia kan lawm lutuk. Kan lawm lutuk. Kan lawm lutuk. Bak ah soi tur kan nei tawh lo. In zabai kan i lawm tuk. Pu Moya a telin hetla kan la in hmu chiah lo tro nangmah nen chuan. Yeah. Mahse tikhan in kan inhmuh hunah vau rawng ami kha ka nia i rawn ti zat anga tikha chuanin ka lo hre tawh ang che kei pawn. Chuan Pu Vana te pawh kan inhmu thuai turah ka ngai a, Doctor Boy. Lo dam ula zai lo nu te ka ngai em em cheu tih kha in zavaiin min lo hriat sak ula ka duh. Nikum tun hun te kha a ngaihawm ka ti lutuk. Ka ngai che u. Kan lawm lutuk, kan lawm lutuk, kan sawm leh dawn nia hman hun ah. Ka lawm, ka lawm. Australia ran kal hun ah kan sawm leh ang. Kan lawm lutuk eh. Kan bye bye phot ang e aw. Oh, ni le kan bye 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 le. Ah. Ti sia cun kan nungak pawl kha van lang cang u law kan donghnak le kan kal ko cang lai. Thaizan kan program hi a donghnak a si. Tuzan ah mi tampi nih kut nan rak samh kan i lawm tuk. I atu bantukin kan miphun nih rian tam tuk kan nei i a herh timi hi a tam tuk. A herh khun hi a um ve. I atu bantukin Mizoram nih harsatnak kan unau hna nih an tonmi ah hin kan nih kan i tel ve mi hi a herhmi bak a si caah khan a herh khun ve mi si caah hetchet tiah zarhkhat chung tlang kan au tinak si lai hi thaizan in cun cu chungah kut minung tampi in kut nan samh thaizan a donghnak a si caah thaizan kha a si khawh chungin kut samh dingin thong timhcia tein rak kan umpiak u ti zong kha a donghnak lei ah van in thanh ta hna ning law ka hin ka nu sai lo nu nangmah nih a donghnak na siaherhmi chim duhmi van pe law caan tawi in tuzaan cu Meli Sui nih donghnak a kan tuahpiak lai i cuticun kan caan kan donghter lai mu. Pu Mawi, vei kha yang yang kha request khawh si maw Chinlung chuak zofa nun timi kha Amah amah van keimah chim yang yang kha aw. Zangfahnak in mak Yang yang tuk van le lang te ko biak ko. Sangte kan thlah lio le sila dah ka te. Asalai aw. Khate kha van kan sak piak te sila kai lawm tuk ko hnga. Na se herh bia tu kha van tenh pah law cun a ko in aw van sa donghnak le van sa se le te. An van Oh si a Tuzaan caan hi bantuk caan ṭha caan sunglawi tukmi Bawipa nih a kan pekmi cungah kai lawm tuk hringhran. A van petu vialte, kutsamhtu vialte tuzaan caan zong siseh, a liamcia caan zong ah miphun le ram caah kutsamhtu vialte nan dihlak Bawipa nih a let tampi in thluachuah in pe hram hna seh ti kha si ka thlacamnak a si. Cun ca hi phaisa pek lawng hi si lo i caan pek hi a biapi tuk ve thinlung ruahnak pek hi kan miphun tu lio ahcun a herh tuk mi si tikah hin vaurawng ka ṭa le le ka fanu le pawl hrimhrim hi Kei hna cu tel bak hin ka tel kan telpi khawh mi hna lo zong hi ka caan dang hi ai tet khawt tuk ve tikah hin hi ka telpi kho hna lo. Cun van ṭhut peng zong hi rian har taktak khi si ve. Zungkai bak in nan hiti nan van kai caan nan pekmi hi Bawipa nih ai chinchiah ko. Mipi zong nih ni chinchiah le kan ram ṭhat tik hrimhrim ahcun hi khi sui luchin chinh tlak bak lawngte nan si ti kha mah ka inn ah ka nau le ka ṭa le lawngte nan si ko nain se a hmaanmi te se ka van chim duh. Kan fanu le hrimhrim Mizoram ah Mali zong siseh Iang Iang Biakku zohchun awk tlak tein zohdawh tein kar nan hlang Mizo kan unau Mizo lak zongah kan miphun ca hi tluk nan caan vialte hmun ka kip line kip le khi phun phun committee kip nih an in sawmnak hna te nan i tel pinah Vaurawng ca a bik in caan nan pekmi vialte hi alaka si hrimhrim lai lo. Kan in uang tuk hna, kan in uar tuk hna. Hmai tlar in raldohnak ah a hmai khun i a kalmi ralkap bantuk khin kei cu kan hmu peng ko hna. Thla zong hi kan cam piak tawn hna peng hna tiah khan cun ka palh la thla kan cam piak tawn hna. Hmailei nan ca ding zong Bawipa nih a let tampin khuaruahhar in lam an hruai hrimhrim hna la timi hi si ka van chim duh i si mipi vialte tutan kan dothlennak a ngan a fah tuk lio nau neih lai ah nu nih sen a pek ti khi ka tahchunh tawn a sen pek lio cuahmah a si lio a si. Naute dawh te kan hmuh dengmang ko kan hmuh te ko lai i biahram thok ka chim bantukin Esther kha a pu Mordecai nih kan ram cu ṭha te ko la le tu lio caan i na ṭuan lo ahhin cun khi vai zeihmanh na si la lo hi ti khi va si ko le tu lio caan kan i kan ṭuanmi te hi a caan lio te i ṭuanmi meeting chungah khin minute minute meeting chung i bia nan chimmi minute 2 bia nan chimmi le a leng i ka thongkhat nan chimnak in meeting chung va chimmi ka hnih nan chimmi kha biapi deuh ti kha a si tawn i a caan lio te kan ṭuanmi le he ti kan ruah ciomi a phun hmun kip in idea kip in channel kip in kan ṭuan ciomi hi a sunglawi tuk hringhran. Hi kan ram hi a ṭha colh te ko la a rauh le tuan bak khi si ko a ṭha colh ko la theipar kan zun tikah hin atu lio caan i kut bak a sam lomi hi cu zeitikhin dah mithmai khan hei um te hnga timi ke kai ruat tawn ve cu i thinlung te tala pe lomi caan te tala pe lomi kan um khawh rih mi hi cu ram thumnak han kan tampi rih a pe lomi kan tampi rih tikah hin hi ka lungthin chungah hin o ziah me thluachuah ham zia hian thiam hnga lo o thluachuah hin ham ko ve hnga lo a herh lio cia caan i kan pek khawhmi hi dawkaw thluachuah kan hmuhnak channel a si ko ti khi ka ruah peng mi hi sele tu tiri ka chim bantuk khan cung i thil kan lak ding a si ahcun ding thlir in kan phanh lomi cu ding thlir in lak caan si le kan ding kan i thlir caan ding bak khi si ti khin kei cu ka hmuhmi si i kei zong ka tlamtlin lo bupi in hmun ka ke pak ai tel ka pek ve bak ka caan zong ka pek ve ai channel kip ah khin ka si khawh chung khin kai tel ve le Bawipa nih thluachuah hi Bawipa thluachuah lian ngan tuk hi a ra ko hi ka Indiana ummi nih cun cun hawikom ṭha nih cun thluachuah ka don ning te khan ka hmuh dih mi khi si ka rian kong zong ah siseh a dang vialte kong zong ah khin siseh hi tette khan awk tlak in tam tuk caan rem dang um ah khin cun Pathian lei khin cun hmun ka kip kan kalnak ah khin ka khan tawn zei ruang hei tluk in thluachuah ka don ka ti ahcun ka kai pe ve bak thinlung thiang tein kai pe ve minung cu zei kan ti la kan chim tam ve cun kan palhmi zong um ve ko la ka palhmi zong tampi ko sinain Bawipa hmai ah khin ngaihthiam ka hal ve tawn kan duh fah tuk lung khin i tuva rong kan pa kan nau le zong kan ṭa le zong kan nungak le zong duh fah lung tuk i kan chim sual mi feeling a full i kan neih caan kan chim sual mi zong khi um tawn cun minung kan si ve la palh lo kho lo minung kan si caah khan asinain ngaihchihnak thinlung he ngaihthiam Pathian sin kan hal i thinlung ṭha te dawh te he miphun le ram caah Pathian ram caah kan i pek bak ah hin cun thluachuah a luang liam mi thluachuah hi cu a ra hrimhrim innchungkhar ah pumpak ah kan zun hrimhrim timi khi keimah hrimhrim hin ka hawile zong nih khin an, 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 an chim tawn mi khi si. Hi Pathian pek mi thluachuah a si caah khin phundang in amah le mah ai cuat i ruat lo khin Bawipa pek mi thluachuah a si caah ka chim lo tu ah khin a thluachuah lawng ah ai lawm i a thangṭhatnak ah a tlolhmi khi ka lo sual hnga ka ti i si. Le si zeipaoh si ah tuzan caan ah kan miphun har tuk lio ah kutsamhtu caan petu vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Mizoram hi hong kan daw hna hlah sehlaw zeiti hmanh khin kan si kho lo. Manipur hi ralzam an rem bak lo le Manipur lei ralzam an um kho lo. I khi anmah he kawm ṭhami lawng kha an lut kho. Le Manipur lei ah khin kan Lai miphun tampi Tamu More hrawng khi Khampat te pawl tiang zong khin khi ka lei tu khi ralzam um khawh deuhnak ding si ko nain Mizoram lei kan van fuh peng ko hna. Annih cu Khrihfa ram an si i cun an thinlung hi Pathian a ṭihzahmi an si tikah hin an pical hrimhrim ko zum lotu dangnak sin an i dang hrimhrim i tutan i Dr. Bawi chim bantuk a dangdang zong Pu Siam le Pu Van an chim bantuk khan tutan i kutsamnak kan nih lei nih hei dawt venak channel te kan van neihmi hi kan caah cun hi kuat ṭha te si kan dawtnak hna kan langhternak hna kuat ṭha te hi si thaizan a donghnak an van ti tik zongah khan mi tampi nih rak kan zoh te u law rak nan kut rak samh hrim ṭhan ko u Bawipa tu nih let tampi in an pek ko hna la kan zoh sawh hrim hrim la lo timi te kha si ka van chim duh i tu lio ah kan miphun kan thinlung ai kuai lengluang mi hi Mizoram tiang khin an lungre kan theihter ngai hna hruaitu vialte zong khi ka phun phun nih khin an va leng hna khat lei nih khat lei saih in an chim khat lei nih khat lei saih in an chim tikah anmah zong khi an lung kan molmokter viar deng hna hau lei me kan ṭan la le hau lei me biaṭha kan chim la ti tiang khin a ruah khi lungmit viar khin kan va tuah hna le a zei paoh siah thlacam usih hmun khat ah Chinland Council bawipa nih thluachuah pe selaw cuticun kan ral tuknak ah kan dihlak i thla kan cam i kan ṭanṭi ahcun theipar ṭha kan hmuh hrim hrim ko lai timi te kha si ka biachim ciami ka van nolh lengmang kei cu ka theithiam mu law si kai lawm tuk hringhran ka lung zong ban leng a lawm zong kai lawm tuzan caan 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 dang ka nei nain caan dang tu kha ka cancel le kan ka van i tel kho ve la kai lawm tuk hringhran ti te kha ka van chim duh yang yang cu ka van request ko le zeidak lo hnga. Yang yang hi um maw? Zei hla thla ka nu na van request? Chinlung chuak zofa nun timi zan khat a sak mi kha. Eh lo lo avan i tim la le sak piak kho van in zom ko lai. Se yang yang nih hla van kan sak piak lai le tuzan cu Meli nih donghnak kan tuah piak lai. I update kan nei ma lakkar ah yang yang kha kan van hngak pan update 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 pakhat te ka van nei te tongnak kharnak ah sunglawi takmi update Miu Ong Sazul Hrawngvun khua Mizoram hartong leimin hartong min ha ca ti dollar 200 van ruan. Oho. Na lawm taktak. Tuzan tuzan chuak mi hi to boy zeizat hrawng na si la? Adang ka che. Thongkhat le thongkhat le liang se thongkhat le zanga hrawng thongkhat zanga cung dang tak ma. Si. Thaizan donghnak si lai. Kan bia chimmi kha van nolh ta ko lai. Atu bantuk caan ah hin minung pakhat nih 200 thawhmi a ṭha tuk kan lawm tuk. Asinain khi minung minung 1000 nih khin fang 20 cio thawh u si law zaangdam tein 20,000 a tling. Atu minung minung 100 minung khi tlawmte nih tampipi kan thawhmi a ṭha tuk ko nain atu bantuk caan ah hin minung tampi nih atu ah khin 1000 in fang 10 cio hmanh thawh selaw fang khi 1000 10,000 kan tlinh cu 10,000 tal cu bawm kho hna usih ti hi kan saduhthah si le kan tlinh hnga te kan tlinh lai cu kan zumh ko thazaang kan van pe ahhin cun 10,000 cu kan tlinh lai ti kan zumh le 10,000 ti tal cu tutan ah hin hi bawmhnak ah hin ve Mizoram hartong min hna caah hin Vaurawng min in Chin mipi nih hin chuahpi kho ti kha kan saduhthah si le a tling thul thal ko cang a tling thazaang kan tling la ti saduhthah kan kan saduhthah a tling la ti kha kan zumh le kan i lawm taktak le a pe rih lomi hna zong nih khan a tlawm a tlawm zong ah khan kan min te ai tial ve le kan kutmui te a langh ve kha atu dan bantuk ah hin cun a sunglawi tuk a biapi tuk a herh tuk timi kha van nolh chih lengmang ka van duh ko. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm tuk. Update na van tuah zan hnih. Se kan i lawm taktak. Tampi thonghra tlinnak ding ah hin tampi duh ti lai lo. Thaizan ah cun tu hnu thongkhat a chuah cun a tling cang men lai tiah ka ruah. Tling cang la thongkhat chuah ahcun. Tu hnu thongkhat tu hnu thongkhat a chuah cu a tling cang lai. I thonghra te kan kuat khawh hna ahcun zeitluk in dah kan rian kan tlamtlinh timi kha kan lo hma kha a van lang kho lai. Yang yang kan u sai lo nu nih an request hla na sak din Meli nih donghnak kan tuah piak lai. Dr. Boy. Oi. Chuan te cu YMA president cu lu van i tim cuahmah Zoom kha a link in van kan ka van kawl. tuah ta la tlawmpal te van kan hngak ta kam ni wo. Zoom kha a link in van ka kawl ti le a number ka kuat mi khan a lut kho rua lo le. A link kha an ka kawl ka hei kuat la cu. Okay. Tuzan cu Pu Mawi Mizo holh na thiam tuk cang ee. Na tu ṭet bak si. Hello, hello. Vai malo khasa ka long mo no Zoram hmangai tu ti khasa mo. Oh, oh, si si. Oh. Okay. A sang bal te kha sang pa le pakhat kha A si san nak ah khan pei na van sak ah khan ka khua sik tuk le. Ka khua sik sai sem chuak. Lo la o chakhat te. Rol rol ka chum lio si le. Rol chum. Okay, ka van sa lai. Ka pian na Zoram nuam Tlangtin cuan ah ka thlir in No pit, no pit, no pit. Ah, hello, hello, hello. Ah, ah. Ai thei maw? Ai thei, ai thei. Ham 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 ham. Okay. Ka pian na Zoram nuam Tlangtin cuan ah ka thlir in Hello, hello. Ah, ratin tak kan soft stem. Ah, van tong zel ko ne ning hram tok. Ka pian na Zoram nuam Tlangtin cuan ah ka thlir in Ah, cakhat te keimah keimah song stream in ka rak lut la aw. Biakku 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 thaka khan thot ko tuam. Kan lo ko. Nanmah ve lo bang cu cu zeitin hla a si khawh ee. Mah ve lo bang, vaurawng nungak ve lo bang si ko ya. Kei phone ka van chawn ta la ah. Sika hin Van Thawng nih comment van tial mi ka uar van uar ngai. Dawr thong hra to lai a tlin lo ahcun kan chap than ko lai tho cia zong nih van ti bak ko mu. Si. Azan ah khan mah kha update kha tlamtling dong ka van tuah ti la le a tlin lo ahcun a ummi poh a thumi poh kan i hniak ti la le thong hra cu kan tlinter te ko lai. Uh, zeiti awk ṭha music tlawmpal te a din deuh zongah ruazia hong ka thiam te ulaw timi kha uh, zaangfah van nawl hmasa ka hna. Ka bia na Zoram nuam Tlangtin cuan ah ka thlir in Chorpial run ia kan cawi i nun zia reng a mawi ṭhi. Mah se ṭhang le thar nu a mawi lo ti nan se. Zo nun a thang tlawm em ni ma tiang sun za rel lovin. Zoram hmangaitu mi huaisen te u. Thangkor fai a chak ra ma in sa mai thon em ni le Zoram paron thia hi Zam ngai lo fala chang ta che I ram le ngam hum him na Tlang ramawi ah hian Hmelma do ral lo lian in Zoram run tin na lawi a Zo nun par mawi a tlia Chinlung chuak zo fanu A thang a tlawm ngai si lo Khua kan tlai hma nge hian in har u thala huai seng te Zoram hmangaitu mi huai sen te u Thangkor fai a chak ra ma in sa mai tore ni le Zoram paron thia hi O sa mai lo fala chang ta che I ram le hnam hum him na Kan tlang ram mawi ah hian Hmelma do ral lo lian in Zoram run tin na lawi a Zo nun par mawi a tlia Chinlung chuak zo fanu Oh, a thang a tlawm ngai si lo khua kan tlai hmang e hian in har u thala. vialte. Zoram hmangaitu mi huaisen te u. Thangkor fai a chak Hello. Hello. In samai donem ni le Zoram paron thlia hi O sam ngai lo fala chang se Ram le hnam hum him na Ah, kai lo. Kan i lawm taktak si. Sailo Ta duhnak in thiam deuh. Sailo nu ṭhut hmun bak hi kha hla sak khawh cu nang sa ve lo tin. Tari lit sual. Tari lit tari tari kan lit men la na ka ti ka. Kuban kuban ni sa sa lo ai teng chan men la. Kuban le bang sa a choi ila. Ka sak kho lai lo ding man ah ka cawi la. Tom Tak dai in. Ah. Pi Mang Thuam Tial Vanzang Melbourne khuasa sinin Mizoram kan unau hartuarmi bawmhnak ca tiah dollar 100 kan i lawm taktak a donghnak te ah a van kan ṭhuat. Kan i lawm tuk. Ani noi khom phu bak ko kha. Si ka van i fun van i fun tom la le kan kan sadu tha. A tling ko lai hi. Sailo nu vei cu pu chuan cu a van lut kho ding si maw? Ama ka ṭhai lengmang la ngah lo ti hoi atu nai link na ka kuat mi kha Oh, maw? zei ti awk ṭha lo. A ngah a ngah lo ah khan cun maw? Thaizan thaizan te thaizan te thu kong ham maw te Maw, se ka van chimh ṭhan te la maw? Oh, se cun a rem lo tuk ah khan cun maw? Se Se tawite purka bia kan chim piak khan cun hei ti bia kha si ko ani kha YMA president a si tikah khan ka bantuk pical mi pical deuh nih tu i ti ah hmurka te van langh ve kha kan van se se asi ahcun si kan tuzan kan caan hmannak cu Pu Chuan a YMA president Pu Chuan a kha a van lut kho ding khan kan ruat nain anih cu tulio an buai tuk lio kha si kam khat lei ah cun anmah relrem lonak phunphun line ṭhat lo ruang le an umnak hmunhma in internet line tlamtlin lo ruang zong a si le pawl nih ruah dia thiam ko ne hna usih. Tuzan caan kan hmannak Pathian lam kan hruai le kan hlasa tu si hna seh sangte khup tong cung zong ah siseh atu sailo nu cung zong siseh atu chawva kut van samh in an dihlak cungah biakku zong kawl vei in tlangpi a rawl va fahnak in a hung tlung le kan i lawm kan i lawm cio paoh le si dongnak tuah ding siamah ci siamah hmadil siamah ci si cang siamah mai lei sui nangmah dongnak hung khar piak ding na duh paoh na chim ta khawh mu kan pek ne. Ah, siseh kai lawm. Ah, ka van chim ti duh lem lai lo kan caan man zong van sau pah cang nanmah lei zong tlai kanmah lei zong tu pakua tling ding kha si cang le rian dangdang kan van neih cio tikah khan mipi a kan zotu le cukut a samtu nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh si le thla cam hna usih. Cungnung Bawi Pathian, Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuni tuzan Bawipa vaurawng kan aunak zong ah nangmah nih na kan telpi hramthawk in a lai dongh tiang na kan umpi caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tutan ah kan unau hna caah tiin zawnruahnak hi kut a rak samhtu an cungah Bawipa na thluachuah le za in tlung ko seh. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut chung kan in chanh ṭhan. Thaizing le kan tlang aunak zong nangmah nih kan umpi kan telpi hram ko sawh tiin hi bia vialte cu khamhtu Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. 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 Kan i lawm tuk. Lawm tuk Mangṭha hna e. u, chungṭha hna u. Bye bye. Bye bye u. Bye bye. Siseh.